Абашьҭа ҩымчыбжь ҵуеит Аԥсны мрагыларахьтәи аҳәаа аркуижьҭеи, уи иахҟьеит ааигәа Қырҭтәыла ицәырҵыз свиной грипп ҳәа изышьҭоу ачымазара. Аха иазгәаҭатәуп аҳәаа ауааԥсыра зегьы рзы ишаркым. Егрытәи афымцамч станциа аусзуҩцәеи Қырҭтәылатәи ахәышәтәырҭақәа рҟны зҽызхәышәтәуа ауааԥсыреи азин рымоуп аҳәаа ахысра. Есть у меня документы. Вчера проходила, там лекарства надо покупать. Покупали и обратно. Аҳәаа ахьадыркыз азы гәыԥҩык араион ауааԥсыра агәынамӡара аадырԥшит. Убри аҟнытә дара еизеит араион ахадара аҿаԥхьа. Еизаз ауааԥсыра дырԥылеит Гал араион ахада Ҭемыр Надараиа. Анхацәа ирызцәырҵыз азҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит. Урҭ азҵаарақәа гәыԥ-гәыԥк рыман, аҳәаа дыртәырц рҭахуп, избанзар, сара еилыскаауеит, нас, апроблемақәа змоу рацәоуп, убрахь иҟоуп ауаа ахәшә аахәара иашьцылаз ацара, ахә иаҳа ахә маҷуп, дара, нас, ирзымариан ацара изышьцылахьаз рацәан, уантәи афатә ааргон, нас, иаҳа зыхәмариоу араҵәҟьа иҟоу аҵкьыс. Иҟоуп уахь аусура ицозгьы асынтәи, аха иарбанзаалак аҳәынҭқарра азин амоуп аҳәынҭқарра аҳәаа аркра. Убри азыҳәаны зегьы-зегьы аилкаара, ачҳара рымазарц срыҳәоит. Иара убас еизаз ргәы иҵхоз азҵаарақәа ируакын аԥсуа тәылауаҩ шәҟәы аиура азҵаара. Дара иреилдыркааит ҳҳәынҭқарра азакәан инақәыршәны Аԥсны атәылауаҩра аиура азин шрымоу Қырҭтәыла атәылауаҩра мап ацәызкуа Гал араион ауааԥсыра. Иахьазы 12 113-ҩык анхаразы азин шәҟәы аиуразы арзаҳалқәа аларҵахьеит. 5000-ҩык инареиҳаны ари ашәҟәы роухьеит. Аус рыдулара иаҿуп 6720 арзаҳалқәа. Зынӡа Гал араион аҿы атәылауаҩ шәҟәы аиуразы 625 рзаҳал аларҵахьеит. Урҭ рахьтә 337 паспорт рырҭахьеит. Аус адулара иаҿуп 272. 90% еиҳаны ирымоуп дара Қырҭтәыла ишатәылауаау, убри азыҳәаны ҳаԥсуа закәанқәа инарықәыршәаны абри араҵәҟьа Аԥсны аҳәынҭқарра ишуаҩытәыҩсоу азыҳәан ашәҟәы ҳазрыҭаӡом. Убри азыҳәаны дара анхаразы азин, уи даара қьаад ӷәӷәоуп, избанзар абжьыҭирада егьырҭ Аԥсны иқәынхо ажәлар зегьы-зегь азинқәа ирымоу, абри абжьыҭирада егьырҭ азинқәа рынаҭоит. Ҭемыр Надараиа излеиҳәаз ала, ааигәа ауааԥсыра администрациа аҿаԥхьа реизара ҵакыс иамоу ҳтәыла аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа аруадаҩра ауп. Абри иацтәи аизара, абри иааиуа алхрақәа ԥыҭҩык амцхә заанаҵ шазыҟарҵо иалагеит. Ирасҳәарц сҭахуп хәыҷык ихәыцырц. Уажә Галаа рпроблема архыҵ-хыҵра иалаго абарҭ ауаа абраҵәҟьа ԥыҭҩык, дара рхы дара ирдыруеит. Срыҳәоит рҽааныркыларц. Қырҭтәылантәи Аԥсныҟа иаауа ауааԥсыра зегьы амедицинатә гәаҭара иахысуеит. Уи азы аҳәааҟны еиҿкаауп еиҭаҵуа алабораториа. Араҟа аҳақьымцәа ауааԥсыра рыԥҳақәа гәарҭоит, ачымазара аҿкы рцәа иалоу иаламоу аилкааразы. С 11 числа у меня было прошло 320 человек. Ну, каждым днём меньше и меньше народа. Первый день было 120, потом 98, потом 74, 24, и вчера вообще 20. Насчёт гриппа нет, не было выявлений. Только и были хронические больные, которые давно болеют, но они не относятся к этим болезням. Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәаа ркызаауеит ачымазара аҿкы аепидемиа ыҟанаҵы. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.